Tempo di espera pa yega pa un prome consulto na e specialistanan di wowo. Esaki no ta algo nobo, esaki ta un problema cu nos tin di basta tempo caba y di cu tur di nos ta buscando solucion. Ora IMSAM a worde construi, e departamento di oftalmologia di wowo a worde construi pa dos specialista di wowo. Esey tabata e cantidad cu AZV y e Manpower Planning tabata bisa cu IMSAM lo tin mester di dje. Wel, esey tabata un di e prome erornan cu nos tabata tin kinan na Aruba, pasobra awor nos tin cinco specialista di wowo den servicio di IMSAM y nos tin un specialista ainda priva, Dòkter Jacobs. Nos ta funciona hopi bon como un henter grupo hunto. Hasta IMSAM ta huur espacio na e oficinanan di Dòkter Jacobs na Dakota pa nos por brinda mas servicio na tur e pashentnan. Mayoria di e operacionnan di wowo ta tuma lugar kinan na IMSAM, pero tambe un parti ainda chikito na HOH Hospital. Dus conhuntamente nos ta trata di yuda henter e pueblo di Aruba. Mi sa cu e keho aki ta bay over di un tardansa basta largo pa bo haya bo primer bishita cerca un dokter di wowo. Aruba tin varios problema. Esaki ta un problema multifactorial, e no ta solamente cu nos no tin suficiente dokter di wowo, pasobra pa e cantidad di pueblo cu nos tin, Eigenlijk e ta relativamente basta hopi oogarts. Hasta e onderzoeknan ku nan ta hasi ora nan ta vergelijk nos ku por ehemplo Hulanda, nan ta bisa ku nos tin dimas oogarts. Ami no ta kere esei pasobra bo no por kompará e situashon di Aruba direktamente ku e situashon di Hulanda. Mi ta kere ku tin lugá pa mas, pero no solamente e dòkter di wowo. E dòkter di wowo no ta e úniko opstákulo. Un di e otro opstákulonan ta ku nos tin tantu pashènt di wowo na Aruba. Nos tin multifaktorial ku e ta kousa ku hopi pashènt tin problema di wowo. Un, nos ta biba den un klima ku hopi solo. E solo ta kousa daño na bo wowo tambe. Nos tin un poblashon ku ta birando mas di edat, mas grandi, ku esei tambe ta hasi kaba ku wowonan ta hasi problema. Nos tin un lifestyle tremendo, nos ta gosa di bida, ke men ku nos tin e problemanan di obesidat, nos tin problemanan di diabetes, nos tin e problemanan di hoge bloeddruk, tur eseinan ta kousa tambe adishonal pa hasi mas problema di wowo. Ke men ku e kantidat di pashènt ku nos ta haya ta hopi grandi. Nos falta pa bisa ku eigentlik ora nos a kuminsá ku IMSAM, E tempu ei tabata tin ongeveer tres di biaha kuater dòkter di wowo spesialista na Aruba. Awor nos tin seis. Entre nan nos tin dos super spesialista asta. Un ta hasi solamente problemanan di retina, dus e netvlies di bo wowo. E otro ta super spesialisa den preshon haltu di bo wowo, glaukoma. Asta esei nos a bai buska spesialistanan riba e tereno ei pasobra nos ta tin tantu hende ku nos ta manda for pa e tratamentu ei i nos no tin ku hasi esei mas. Asta nos ta risibí pashèntnan di afó ku ta bin serka nos awor pa e problemanan di e retina. Nos rumannan di Boneiru ta hasi hopi uso di esei i nos ta dunando un kalidat di servisio ku ta hopi haltu. Bo tin problemanan ku nos no tin sufisiente hende ku ta duna apoyo na e dòkter di wowo, optometrista. Aruba tin basta optometrista, pero hopi di nan ta traha na óptikanan. E último añanan óptikanan a sali fetera manera paddestoel. Kada birada ku bo hasi tin un otro óptika i hopi di nan tin un optometrista. Dus e kantidat di optometrista ku ta traha dirèkt ku spesialista di wowo a baha tambe pasobra den komersio nan ta gana mas plaka i kisas nan ta traha ménos kantidat di ora tambe. Tin na Hulanda, tin loke nos ta yama TOA's, Technische Oogheelkundige Assistenten. Nan ta asistí e dòkter di wowo. Nos no konosé ni konosé niun ègt kinan na Aruba, a lo ménos no na IMSA. Kisas nan ta traha ergens anders, pero no serka nos. Eseinan tur ta tuma hopi di e aanvullende werk, e extra trabou ku un spesialista di wowo ta hasi, nan ta hasi el, anto e pashènt ta yega kant en klaar serka e dòkter. E dòkter no tin ku hasi tur e kleine onderzoekennan adishonel. Esei ta spaar e dòkter hopi tempu, ke men den un dia e por wak mas pashènt ku loke nos ta hasiendo awor. E ta problema ku na promé lugá kasi bo no por haya nan i di dos lugá tin hopi kapers op de kust ku ta paga nan mihó ke men ku nan ta bai traha pa e komersio en lugá ku nan ta bin kinan. Dus plaka tambe semper ta un extra faktor den kualkier kos ku nos ta hasi den kuido.